Mu ntumbero yo gushigikira iterambere ry'abikorera ivyabo mu Burundi, hatunganijwe ihwaniro ry'igihugu ry'abikorera ivyabo ryitiriwe Umuzinga. Umukuru w'igihugu Evariste NDAYISHIMIYE arahimiriza abakozi ba leta gukorera mu muco kugira igihugu gishike kw'iterambere. Turwane ingwano y'intwari ibereye kugira ngo ikigega cy'igihugu kiramire twese. Kandi rero n'utemeye ku ico kigega cy'igihugu kuzanamo abamenje duce umurongo bane ba mama kugira ngo tufate urugendo rwo mu 2040 n'ahandi ho ntituzoshikayo. Turi mu kajagari akabona aho umuntu agenda agahenda bo muri obere ati ntumpanurire aya mahera yarigeze 5 twivye duca tugabura. Umugwiza atunga yuba ukakitwa umugwiza atunga agahenda abakozi bo muri obere ngo wewe bajya ba verificateur ega nasaza niba mu nzira zibiri muribira muri douane mukongera mukibira mu matax center mugaca mwumvikana mukabahindikire mugaca mugabo. None koshika mu 2040 gute dufise abakozi b'igihugu bameze uko dufise n'abagwiza atunga bameze uko? Iryo hwaniro rikaba ryatunganijwe ku civugo ibiganiro vya leta n'abikorera ivyabo nk'inkingi y'iterambere ridakumira mu butunzi.